warahmatulláhi wabarakátuhu. All Rohingya Scholar gurúfor mazé diyán ekkán fotó loiyaré házir ói giyé dé, iín óilde maiyafuain ziín néki de Bormar hókumotor Luinge Sen Congguan zibá néki diyé híbar mazé foóila dofa 400 hotó zon uggúa eri diyé dé híbar mazé. Ar moto uggúa dofa 500 hotó zon eri diyé dé híbar mazé beci issá maiyafuain diyán dahá hoiyé yar age. Toi yiántun zasé fotó iín fa zadde zasé mani manúic iín zasé maiyafuain iín zasé Mongdu Busidong foóñsai dedde eriya. Toi ítarare zasé garir mazé tuli dedde endilla fotó ókkol onora só. Toi iín óilde zasé añárar Rohingya maiyafuain ziín néki aijjattu gura bosór eriya, bosór 2 bosór no niya maiyafuain iín ziyólot foijjé dé eriya. Tóile ziyól 2 bosór dile, 3 bosór dile, 10 bosór dile kissú kissú zasé hókumotor ziín néki Luinge Sen Congguan asé, iínor mazé zasé eri di zagói. Toi íbar mazé dhoóñr dhoóñr beci beci ziyól foijjé dé iín uddá algói zagói. Toi héndilla zasé mazé algói giyé dé eriya, beci din táa no fore dé héndilla dahá zar. Toi hás gorí zasé iín Rohingya maiyafuain, tará zasé kissú refujittu aiccé, kissú zasé héndilla Bormar bútottu, kissú héndilla ekkebar IDP ttu bout dhilla héndilla maiyafuain ókkol. Toi dec bidecor mazé zargói dé héndilla eriya. Kiyé baf báiye loi zar, kiyé zamaiye loi zar, ar kiyé hóorot der e hálot. Toi iín óilde zasé añárar zibá néki human trafficking hoór, loukkum koummu íbar mazé dóra foijjíl dé maiyafuain. Toi aziya zasé ziyólottu algóiyaré zasé nizor górot mazé zai farer héndilla eriya. Toi beca beci ekkán zasé perecani hotá ar ibá. Hodún zuan maiyafuain ziyólot foron, ítarar zasé hálotor hálot hondilla. Toi hédin naháilla ziyólor mazé kissú maiyafuaindóre ottisaror hotá yó lekér héndilla DVD ttu zasé ekkán video bair goijjé héndilla tarár hána fina, tará zasé hána fina hái no faredde héndilla hodún hotá tará hoór. Toi hás gorí zasé ó maa bóinaindóttun, ó maa báiyaindóttu, ó baf báiyaindóttu ekká buzá foredde. Añárar e maa bóinain maiyafuain iín keéngorí soler ziyólor mazé. Toi ziyól hánor mazé hoódde ki córo gussó, toi zasé tará keén keén gorér hoódde zasé héen teen hodún hoó giyé tará bát no hár. Toi tará zasé etolla buli zasé bana bátor zasé nun cíkka mari zasé bana bát hár. Eén eén hodún hotá ókkol edin na DVB ttu zasé hoiyé. Toi kiyólla héçiyar hálotoré buzár dua. Toi kiyólla héndilla Rohingya maiyafuain zettór mazé dec beci, tará zasé héndilla Bormar ziyólot. Te eén eén zaga ókkol asé héçe Bormar mazé ziyólot, ziyól diyé dé héçe, héçe musolmanor zasé héndilla bac nái, héndilla zasé zagar mazé maiyafuain ín logiyé goi. Te hítararé zasé héçe zasé háito loito taráttu duk far. Héndilla hodún zasé DVB ttu hoiyé dé hotá fúna giyé wa. Te hás gorí etolla buli zasé, iínoré ekkána gorí onoráttu etiyat gorá foribó dé. Fura komiuniti, fura koumottú hás gorí refujir mazé giyé dé báiyain adde, Arkanor mazé asé dé maa báinain. Toi añárar fuain ókkol zasé hondilla laánot, laánot óiye en hoilé zasé dec bidecor Borma agagura ziyólor mazé to maiyafuain, ehón gura gara fuain, maiyafuain hondilla ekkán hálot onora dekór sóke. Te edin ailla hodún dóra foijjé dé héçe 10 zon no hozon fuain zasé óre modorasar mazé diyé wa. Te modorasar kutubkánar mazé asé taráre héçe falibólla diyé hókumote. Te maa adde fuainnín, maa adde zasé baf giyar logiyói. Maaré zasé ziyólot logiyói, fuainnín zasé ar zagar logiyói, síra gorí felaiyé. Te hálot eriya, etolla hálotor tokaza beci hóraf. Te hás gorí zasé Rohingyar maa bóinaindóre ekká onora sóoli faille behétor óibo. Kiyólla hálotor hálot buzá zadde, beca beci ottisar soler héçe. Te maiyafuaindór hálot, foñtót soler ottisar, híndilla buçoror ottisar, híndilla garíyoror ottisar. Etolla buli manúic ín zasé ottisar, ottisar zettór mazé góttu niyoli lóti zettór mazé ottisar zena wagera sola cúru ó, etolla buli asé tará foñtór mazé buth dhufe, garir mazé lahá há, híndilla zasé zaite zaite zasé fulice dóre, zaite zaite zasé bakiri suwani falar mazé asé Thailandor mazé zaiyóre lahá maijjé dé onora edin fúinno. Hondilla mosola. Kiyólla ítara fak sak gorí tarár hálot híndilla. Tará zoñre fure, tará hoçé nuwas, hoçé dua, hoçé zasé taga, hoçé gúm, hoçé ki. Hé dun duk gorí zargói dé manúic. Te taráttu ekká báfa foribó dé, añára to ekkán zasé, beca beci zasé ekkán res kelaidde mamalar mazé añára ken zasé endilla bura bála ham gorír en hoi aró lozadde dalal ókkol hítarattú kúb bafon sa. Te Allah taala tarare hedayet dibálla dua goró, lekin beca beci ottisar. Ar uggúa fuare maredde, ó Allah, onora deikkó to hoddúrot marer hozani niki, Thailand naki hoddúrot. Te kundatu diye théng ekkeda mareró, ehón thiañ dito ho, tui tor ma bafore falibálla buli tui bidecót aiyódde, añár thiañ kiyólla no dibi, en hoiyaré maredde. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hondilla guzoror fuawa. Théng ekkeda óre kundat diye. Aró dui ekzon diye théngot kundat. Lekin ekzonore maredde dahá giye, ar uitarare no mare, naki maijjé óiye hozani. Te hálot iri amar báiyain, Rohingya koumor. Etolla buli endilla human trafficking. Aijja endilla juan juan maiyafuain ókkol onora soke dekódde, aijja gari tuler ziyolot hora marer, ikká loizar, ikká loizar, hondilla laanot. Iín beggúnottú basibálla buli fura koumottú beci mehénnot gora foribó, hás gorí zasé. Toi iín beggúnore muúntu loiyaré zasé, ódode muúntu aiyé de kiyén hoilé, kemor nirafotta ariya. Kemor nirafotta, decór bútore nirafotta hoilé zasé cúk cánti. Cúk cánti gorí zasé soli faron, tagon, zulum setattú zasé endilla bason. Toi zettót mazé héçe zulum ó háite loite muckil ó, duk fa, etolla buli dec bidece zaibálla buli asé toiyar ó. Etolla buli Rohingyar community ókkolottu buzá foribó de, añárar mosalagin keéngori zoldi sáte hál óibo hoódde yiánor sombonde hámica báfon sa fura Rohingya koumottú. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk. Yián to keda toufik a, 31 second, refugee camp or mazé dabai cúd goitte giyé de maincór hálot eriya. Toi honnúa hoçé foriri hísab uddá nái, hodún manúic dhola dhoilla. E dhattá hána hodé inor mazé nittitti endilla eriya hálot. Toi kessú manúicor abas aiyé dúa dabai cúdor beci duk far manúic en hoór. Elas loiyaré beca beci muckil asé, en ten hoódde fúna zar. Toi Allah, Allah beggúnore bála rakók. Hoódde eriya hálotor táka za. Kene bodi Rohingya koumor hálot. Dinottú dine zasé añára zotki zargói, hoti zargói. Rohingya koumor mosala honókkada hál noór. Hál goríbolla buli kucíc goró, kucíc goró, ze honó ki, ze honó fare. Kucíc goríbolla kucíc goró. Kiyólla Rohingyar mosala beca beci muckilot. Ar zendilla maa boin ókkol zasé, goijjar dabai cúd gorí nofarer kemor mazé, dhola dhoilla. Allahu Akbar.